bulan dohot boru nami boru beren adong di siworong borongon. Iya hami tulang musli tonga bui kirao do anggo di tanobong nabasugit. Di luar persaharan ini persarado sudah dao zonok. Jadi ope di hamu berekku. Rak mangido mahita tutuhani di pudian nyari. Makira siya daw matong rokak ni badat do todimu. Tubuhan anak tua boru jaladongan muna sa orma tua. Tidak ada anak nami metipay puri-puri magurang. Nami medok na magurang dila namat tadi batama. Bisu do habis taran. Dia kan oktam atong kasikolana asiruan ni Tuhan. Ia tu dulu petung dapotan si pabagana lomak. Tuturuan dapotan mual natiyo. Asa tuksong ni penwang hata nauli siya kami tulang muna sa sipahutar. Sari tabaya matari batama pasu-pasunay Tuhamu raja ni buru nami. Potima ia ulos siya kami sesuai tu pagkatayota 10 mak. Alay mo nung arong pitaba na mangidutaba arong duhuwak kami dongan na mauliati mahataw pinasa matuhas puton. Asal kamu matu di kami kodak mulai las pada umat tu kodak soba-soba baik mamang nauli. Adat daw sihol mano madoba hula-hula nami silitong orak do robongan na beda mang masuk kadang ana partisi.
Takas ma poparan ni day nangon maduma takasama nang poparan. Jadi do na tua-tua boras do dahano ni hat disalean. Horas mahamu na magjalo, tipas na mahamu na magjalo. Moliate ma gogiamu ma tortor mo talaga. Paninegara. Ia turun lepetuk kamu dapotan mul na tiyo. Tuturua dapotan sepawagan lomang asimaron Tuhan. Komos tang yang nami. Ang giat dilihat dia mau kesadaran roha. Tuak ke ari na istilah nami. Jadi dia mau ama permusik ngami. Nang itu musik do bihami. Tinahung wal tio binatu panuhatan. Asa damang maju dihami kodang si tio tioi. Las padumuramang matu kodak kasatan. Baik mau nauli. Acara nomor 10 sada. So bocah nang rohana. Alai hami marpangiduan. Marhite naung jumulu na buru nami di alam Tuhan. Nangyan manadiko sangat. Manadiko tua. Dihamu saluhu na lay nami nang iboto nami saluhut na poparan ni naburu nami naik toktong dia kana marsikora lianon ni Tuhan ima habisuh habistar asang giat gabe jolma nahasea di pudian ni naburu nami tujulanom gawe makoron sangat di naburu nami terlumuwi di hamu saluhut na laina lasongoni do tokto nang di lain nami diso lae molohami bonanyarimu madok tuhamu. Kalau nga mati binaboru jumolo di alam Tuhan. Ninarohaku nunga di paporsatu Tuhan mulai. Alani marpangiduaka. Asarong nagabi mangului sa luhunan nyo nakaibotolan nyo. Akalay mo. Jadi gomos hamile madok Tuhan. Asa naing niyan marumah tangga lek. Ang wasada namora tole diham. Hamu nama ama di saluhunan nyo nakaibotok ko. Di saluhunan ng akalain. Lain ibo. Nang diparmatin niya mang buru be. Hami mangodolho tulay ko. Naing niyan marumah tangga. Alay na dua-dua madrok liling arok pinariak ninarohaku ba saya majalo ma beden majalo to dini leko naing niyan tumiwu lae ro sirokat mito dimu daleda ima molusia kami marpangidua kami bonanyari. Jadi posor aku marhite di pudian ni naburu nami. Nangyan dihamu akalay nami iwoto nami. Dinau karejo toktong ditabay Tuhan marihamu aka pangkat dah itu dah dalay dah terlumuwi mari hole alahu boto hamidu leko. Naingnya di pasu-pasu Tuhan, di lehon hahi pasu, di hamu saluhu na kay botokku, leko. Saluhu nama keluarga bisa. Asa marhiteing tok-tok.
marlas ni ruwahina. Bangiruan nami dihamu. Aka ibuto nami lay nami. Neng masyami nami nakamulay dah. Ala nasada rudyul lay ni bo. Naik tok-tok sangap bahenum. Ido bangiruan nami. Asa marhite di ulau ni. Denggat di pasangap pamulay muna. Tongoson ni dewata. Saluhu na kanasinakat ni roham. Ima di saluhu na paparan ni naburu na. Di pahopo na. Daleda. Jadi. Songon ni dok ina tua-tua mah. Donon nami. Saat. Gajang maya ay di bodar. Tio ay di sumur. Molo naburu nami on nungas gajang umur. 70 tahun. Sengkia mahamu saluhuna. Poparan ni naburukon khusus anak pahopuna. Saluhuna ma si gajang umur 70. Sahasolu. Masih tak batu ma perlingkuman ni sibo. Debataro na martua. Saluhuna mahida di paroro 70. Sitor ma dakan sitor katinga rugum madoh nunga dohono torop anak indep burung nang mania mangihu torop anak ibu runa torop anak memang mangihu manang doho poru saluhuna 70. Jadi sah masulu sah matu batiang nunga sah saluhuna hata nauli hata naringgan nahu padohi hami tuhamu saluhuna yan akon nami sah manauli sah manaringgan 70. Apu hamu manauli butima sian hami bonani aruk mangihutus itu tuh huliam ma tuang kuasa. Jadi mula tema di Tuhan, mula tema di kita saluhuna. Dia muna keluarga besar. Talumumi ma peparani nemburu nami di son. Di son rodo hami hula-hula muna bonani hari muna. Pasik kopon. Jojo muna. Hubok kami do sipirni todi. Lao papir hoto di muna hamuna yanak kon nami. Asa songonit na tutua maduhon nami. Pirma pokti. Bahul-bahul ma yang go panamota. Pirma to di muna hamuna salu na yanak kon nami. Luju juma nang akka panamotan. Matutu. Di sela partuan ne iwoto nami apa tikyon. Takas do di begi pareon di pihak roha. Ima marhite-hite huwasi muna. Namang kara adat nagok maham. Tudungat tubu, tuhula tuburu, nak turajani biuspe. Di sadani roha munayak kamang boru. Batum muna ma horbotupur. Dalam pangidoan tuamat tamar tua de bata marhide akkana tua. Asa dohonon nami ma tuhamuna yanak kon nami. Marhide hop botubur napi natu pamuna. Dalam pangkararan niat naguk. Asa dohonon nami ma tuhamuna yanak kon nami. Matubur ma hagawi unro. Matubur hasangapro, matubur nang hamoraro, dihamuna salukna yanak nami. Pinitani ulau saut na pinatupamuna ima marhiti, patuaw ni napur nami apalat sikyon. Pasik kopot di haror nami amang baru, talumome puparan ni napur nami di son. Hubak kami do ulos nagajang. Ulos tor rabu. Donon nami ma terlemogi di hamuna yanak kon nami dang alani ulina dang alani hafalna
tung pakorhon na ima kamang buru akalaiku mangulo si anak mangulo si buru di hamuna naulo mangulo donga muna satu saur madua Matudu. lala saur-sauran nami mak hata nami abalari tikyon dia muna lain nami ibu to nami lain nami salvuna tuk pakorhon nai ma akalai ya naulian yan hata honotum ma nauli alai tung pakorhon ne ulosoma mana puti nauli mana puti naring kamaon dia muna ulos na hupasat tami tu hamuna beparan ni naboru nami di son abang boru asatan ni ulos nanek pasaton nami tu beparan ni naboru nami son ba hamu mana mangaturhon tersungguh dia hasatan na oh gabi abang boru dido seniro hatta ido abang boru tanumumi ma di hamuna yanak konami tuk sarape naboy tarpatu pahami ima udah di ulon pars sari matuaun ni naboru nami di son ulilas marohamuna tuk sudema hamu dapotan ulos yang hami bonaniari mana putih uli mana putih lengkat di hamuna hamu yanak konami ulilas marohamuna di hamuna yanak konami butima Matudu. mula siatur mula toppa mula ni anak abisuk do mula ni boru na marroa bae ma jua mang dehami godang mula mulai las padu muma dohot sobba sobbai hamu hami marite ima godang mula mula no aipe nang mardalam mahami lapas aton ulos tu enak kon nami di son badang ma godang mardalan pada uma do godang lihat-lihati badang mana oleh alai ko pariulonon dia muna ni nami naroha mula madapotok kami nunga takas di pasah tamuna hata nauli hata ringgan hata gabi-gabi hata pasu-pasu dapat bobi ti pinopar ni dainang noju bulu marujung ngolion anggia matong majakon baran ni anakon gimana so dapat rokat dobe tanya kamuna nang di bagas munabi asa tibu ro siroka mitordina nang salut na pinopar ni dainangon lihat tu hatama akat yuri pacarian sikaria ka paranguluon tu karena ro na bahasa persikolan lihat tu amma bisuk sama bartu sima di hamuna unaniar nami ro na tua nak sudah ina purun nak sudah kol jadi balia di bahasa nobason tupe di bagaston rohami lao manobano bahamuna ulas marohamuna asa itu sibol kon nami tu hamuna unaniar nami tanya kamu ma tu janari asa lam taba pasu-pasu isa luhutna pinopar lao manobano ba budolan namion baik kamu ma musik na bartusi
belas marohamuna. Sonari ulo non pas tikenon pas atay matuhamuna lamang ucuy ulo ta. Naburu nami di son. Mau lihat ma pasak roha nami tuhamuna saluhuna. Taringok di pisok. Nabi nasa muna tuhami. Mau lihat ma dihamu ang guru nami nung ngamat sa ilas roha nami. Soksoni ma di pasahat tamuna pasityo na tonggi. Marbunga-bunga tangan nami akalekku dot tamu itu. Songonin datu-tua maron nami itu beri pakak ma tusit berni hotang. Tu dia hamu mangalakka sudi ianak kon nami saya tu sima dapotan pangomongan. Asa horas mahamu ianak kon nami horas mahami hula-hula muna siruk boti mahami. Matutu. Las papuha matula. Jadi mau lihat mak diha muna amang boru nami alam matikina o maubasna sian hami lau pasahaton papuron hata gabi hata horas nak pinasa ni akan namar holong ni roha tuhamuna raja ni dongat tubuh raja ni hula-hula raja ni boru suaksoni nang raja ni biuspe jadi noek pe dia muna ianak kon nami dia tagawe dia ta horas na pinasa ni raja asa apu mai di sima jutung muna tua dia bara muna abing mai dia abing muna hata gabe hata horas na pinasa ni akan namar holong ni roha tua muna apu hamu mai hot martungani jabu Matutu. asa horas mamu ianak kon nami horas ma saluhuna akan namar holong ni roha tua muna botima Matutu. asa dong nina tutu marohon nami nai binu batu hula menna dengkat doi bain kurgani solu asa horas mahamu ianak kon nami horas mahami hula-hula muna asa sa solu sa matubatean nungaw basat tami hatagawi hata horas tuhamuna rak mangapumay dari panggabian di parhorasan asa sa nauli sa naringgan amak parmusik Gabi. bain hamu di hami godang asatan las padumu ma tu godang sitio tuiti bye manauli sada dua tolu horas Turcuma. Mangaredehian perhalaruni huria. dia muna amat raja nata suripara terlumoy may dongar sahuta hanggi boru terlumoy manang dia muna sa luhut na hula-hula nami foto hami takkas amang raja nang dihamoy naksuripara isiko marujung ngolo ni dainangon takkas do roha mula madapotok kami lapas haton hata togar-togar nang hata pasu-pasuan satu lota di bawah satikyon marite si anima diamu amang raja nang diamu naksuri pada talumobi diamu sa luhut na hula-hula nami yakata pasu gabi nauksa tuhami sa luhut na bulan yasuton talumobi ti pinopar di nangon sanggia matong majako baran nami majako nakturi nami asa songonipa pada pangapun jak kami muna siut asa horas mamu sudah torop horas kami opuni asiguton botima Mau lihat. Jadi Roro ni hula-hula nami. Bay damang naho partusi. Sasarak hula-hula ta.
Mamang sudah bubuan di Marbun. Doho coba naik bos-bos nari si borong-borong.
nungatakas suberek kami imana dijunjuk kamu na si pirito di tuhami hasuhutun asai na tua bermain napoki bau-bau pacalongan pirim atau dinami luju-lujunak pangoman sikatnya ka diamunak suri pada akar tulang sila tuhata ma diamuna balas ni naksoni ma dak kasalurna hanggi naka ada hal ini una dia suhutun ipanupak yung muna di basa tikyon nang nawasa huta saya pakai horas ma pakyon nami horas ma muna pasaton horas kami na majalo buti ma Alanong saha tuhuria jumulo hita marede edeta nomor 268 bukulogu 127 dodong aku ganupari ganup tahun Bebataku dodong aku ganupari ganup tahun Pahanna dolakaku urupanna au manaon Tupahana dolakaku urupana mana Posto rohaki disi debatado dongaki saleleng-leleng nai Posdoro haki disi debata dodong haki saleleng leleng dai di keluarga Simanjuntak na tinanggalon ni inang natahulong yun. Hamisyan Huriya HKBP Kota Siborong lumubir ruas lingkungan 5 pasahaton turu berduka cita nang jumulo di ju tuhatta diala tuhatta inang natahulong yun tangan siya muna ang giya matutu di hamuna sudi pinopar ni na tua naon nitinggalon pinopar ni na tua tanay tinggalon non tibu tarapol jala taruli rohamuna tujuluan na rin di tujuluan na rin seha mahamuna hipas mulai siyan na met sa ato na magurang adiga pe tapataron nong natutuan tinga na pastok kinani turma dalan na sidalanata hipasma hita siyan naborhaan nong siyan bagas taon saha tu huta sipahutar sa dinamula pehitan ng setong di bagasan na hipason Tuhan Yesus ma na mga puli roha na pikiran muna sa luho na pasahata may Yesus na susadiyay sinuriton tuhatta man napatahaton paspasi Tuhan muna butim matutu Maredehita mo se edita nomor 334 bukulogu 126
nasa jolma ikon mate ikon mago sibuki. Nasa jolma ikon mate ikon magosibuni. Namangolu ikon mate asa tungdenggan muse. Namangolo ikon mate asa tungdenggan bose. Daging odo gabe bake jala ikodo malake. Daging ondo gabe bate jala ikondo marake. Asa sugot bakiti itu hasangapon nai. Asa sugot bangkiti Tuhan sangapon nai. Ahudo haheheon dohot hanguluan nina Tuhan Yesus. Namanguludo ganup na porsea diaw, atik pe mate ibana, jaladang mate be ibana, rodi salileng nilileng na. Amen martangiang mahita. Ale Tuhan di bata ama namin na di banwa gijang, nunga dilehon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus tuhamatian ala ni dosa nami. Jala di panguluhodo ibana, asa dapotan hati goran dohot hangoluan hami. Asima roham di hami, say ajari jala apuli mahami. Asa unang madeli hami ala naong di jauho dongan namion. Patugu mahaporsyon nami jala pabengit marohan nami makirim di hangoluan sogot. Asa unang mga dungi hami songon si pelebegu na somar pakirimani. Say tay ti marohan nami tuho ay hodo si pangapul. Jala hodo haposan nami. Namarsigat tung tuhodo hami. Sahat rodi hasusuda ni bohal nami. Amen. Hatani di bata na mga pulihita na patuguhon haporsyaw ta diragam ni nataadopi di pardalanan ni nguluta tagan dilihot tuhani dope dihita ho sa hanguluan manguluhita di Portibion. Ima Pilipi sada ayat 20 sada. Kristus do hanguluan diaw jalalaba ng hamatayan. Kristus do hanguluan diaw jalalaba ng hamatayan. Na pasti sudedo hita di ngulut taon adong be motota. Adong be prinsip ni nguluta. Adong be tujuan na positif di ngulut taon. Isarana may adong do motoni sasahalak berani ambil resiko. Adong do pe muse na madokon hemat pangkal kaya. Adong do muse nang moto na madokon kita bisa karena terbiasa. Nasihat ibana dadaholan na sukses ibana marlas ni roha. Alai ditiki marsak, ditiki gagal pe ibana, ditiki dipitnah pe ibana. Toktong do ibana marlas ni roha. Ido hata naon didok tiki di bagasan hurungan do ibana. Molo akana deba di penjara ala narkobaon, ala membunuh, ala mangarampok dohot ala na asing. Alai molo si apostel Paulus dison di penjara ibana ala barita nauli do, ala goar ni Kristus do. Jadi di dok ibana hata naon Kristus do hanggoluan diau jalalaba nang hapatian, ditiki di penjara ibana ketika dia mau diponis hukum mati atau di penjara seumur hidup.
imate, ponis di mana? Antara hukum mati dengan ponis penjara seumur hidup. Alai di do ibana do. Sarupa do diawi. Molotung mate piau argado diawi ai i asarapau do Tuhan Yesus asa jupang au do Tuhan ini narwate. Molotung mangulu piau asa buyau gabe pasu-pasu membahin bambuan berita nauli tuaka nahumaliang ini mana. Jadi dosto molotung mate pe rapau do Jesus isi nasorap naolo nasoolo rap do Jesus. Jadi memang ikom mate do ita. Molo neng rap do ita do Jesus, molo neng pajupang do ita do Jesus, ikom mate do ita, ikut tado pidoi. Jadi daktar pasiding hamatiane. Alaina pasti dang adong be pardomuan ni namate do na mangolu. Dang adong biak kainang. Ay tung tabay pesira dakingan dang robe. Anggo na tua-tuaon. Ay nung nga, dang adong bipartubuk mata. Mulo tabay pesira tu keliling jabuta, lamang ngusir lipan doy. Lamang ngusir ulok doy. Anggwak ka na matei, nung nga mulak. Tu, naman ang padang adong bi. 335 buku logo nomor 50. Lo asau asalao tu Yesusku tu nadao. Lo salam tu Yesus tu Ay malungun do rohaku mandapoton debataku asa dilabung naau asa dilabung naau. ay manunggu dorohatku mandapoton debataku asa dilambung na asa dilambung na. Diramoti Tuhan debata maho, laho ruar dohot laho bongot, olat nion rodi saliling nililing na. Amen. Edita edita nomor 135 buku logo 140. Aku yakan akan. Kolong dorohan di debataku totong dia. Tuhanmu ketokku ida 5 juta tatara urus borang yang sudah Iba-iba kamu. sabi dikyo di hamuna borang disuhut nami disod do hami do ay pada puli muna lungguhi songoni nangaka
hahadulita siapa para ni oputa peparan ni namorana esek songoni saluhukna nang maragasilahan bulutin larok pedison mang boho puta gaul marhititi seni dinabak kawasi udah di bagasan di tikyon nung amat celek kapu baik kami di rohanami di son jadi di rohanami di hamuna mang kona di suhuk nabi manang gadian non lahurang babasi patore-tore kita jalan nunga hubar siap kami di son manang nasungod dia nalau si paturiota rak pada lihat mahita di para jabaran sohoni masian kami hata siap pada boli berima inasahat tu songkok masih buruk unak tahu baru utut basi de mahita mar si badame apa tu baru ulat tahu berima Siap betul. Malahan dapat isa. Di burung bang. Boleh ate mah di hamuna raja di pada bulinan. Di hari ini rohamuna patuleon asea nau pasata itu kamu. Nungau ke kami di so. Mulutung mata sok pube raukmu mak duku habis. Jadi lasi dohonok ku tuh kamu. Lumobi dihina namarang-namarang gitu. Au takas dohonok ku tuh kamu. Mau ladok nasala persabarano dengar pasti waktu kamu. Anak-anak sasara urut makon siapa? Jangan bilang hukum kamu. Anak-anak dihina namarang-namarang gitu. Ay burukku. Aku ina. Mau neng denggan rohiak kamu. Ada yang yakin au itamiru na hukum. Ate. Ah. Jadi soalnya mah balate mah di tuhata balate mah yang dihita menentu barok pe na hurang dubu pakata yon syarah aku sendiri deui. Dah hukum wa karamu. Balate mah ate soalnya mah. Horas mah. Mas itu teh mama. Sampai di dalam. Angkat. Ayo angkat yuk. Stop. Sebelah kiri mana? Tangan di sini. Hati orang motor. Ngamerengon. Isi manahan sada. Sebelah kiri, sebelah kiri ya. Batu. Jadi saat mulai acara huria Mari dehita siya nomor 326. Sonang mamodom hona martuay. Sonang mamodom hona martuay. Namara
radian sian ulaoni. Nani ulamu di hajol maut. Jalan namangi hut-hutu surga. Ale tiara bajar nahor siatano do parmulaan ni dagingmu ikon mula ki jolo gabetano. Alai Tuhan debata nama paho doho Tuhan Yesus Kristus nama kokop ho doho todi parbadia nama jou purianai tuhangoluan na sora suda ima mangaramoti ho paimaro ari parpudi ari haheheon na balgai. Amen. Dungi huida ma akanaung matei akana mekmet nang akana balga jongjong do di jolo ni habang sai jadi diukap ma akabuku dungi diukap ma sada buku na asing ima buku hangoluan gabe diuhumi akana matei marguru tunatar surat di bagasan akabukui hobartu naniula nasidabe. Amen. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus si pangolu hami namion tagan dingoluna. Tuasi ni rohama hupasahat hami ibana. Ramoti podai. Togu-togu mahami berodi si solhotna. Asalam sada rohanami mangihuton ho si pangolu jala singhokop hangiro di bagabagam naso olomuba. Ima patok-tok kondohot mangaramoti daging dohot to dinami tuhangoluan na saleleng-nileleng na naong pinaradem di hami di baduha di jangi. Amen. Pinasahap matu sude keluarga todong si solhot ale-ale dong sahutan nang saluhut na pinaribot madabu tano mardongan hatani dibata hatanauli hatanadi. Kurasi ma salam. Siap. Dok paran rumah. Ano ben saburi apa ben? Selamat jalan mama, selamat tinggal majami makurasi masalah. Saya daw berikan rumah gangguan jamu. Ano ben? Sudah marap rap madabu ada pula sede-sede habis dikit kali-kali dongan na sudah isi mana neng madabu ya ganti-gantian ini langsung mah iya bikin sama jalan inang sari ada pula sede-sede kali-kali na puna Kamu jalan ini ke? Rapak. Mau pungas deh. Suang mangolu bahenon ni Tuhaku, haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhaku, haleluya, haleluya. Rap mai tamadok tangiang alia manami. Alia manami dari Bandung Kijang, saya dia mangwarmu, saya rajamu, saya sama mengalami bentuk langsung dari Bandung Kijang. Nama Tuhan dari siapa hari, saya sama di sana di sanami,
dosa doan na marusa kami. Nuna kami kiwa pangjunan, palua mahasian pangagung, ay urun ako na harajaon, doot aguguon, rodia sa hapon sa liling na. Amen. Asini rohani Tuhan ta Jesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama, dohot parsauran ni todi parbadiama, nama masu-masu hamu. Amen. Sorry na sa mas biro.